Honourable Anil Kumar Bachoo, GOSK, Ministry of Health and Quality of Wellness, Honourable Chetan Baboolal, Member of the Legislative Assembly, Honourable Ramkelawan, Member of the Legislative Assembly, Mr Kissoon, President of Flacq District Council, Mr Gounja, Vice President, Mr Rikai, Chief Executive, councillors, heads of schools, teachers, parents, students, and members of the press, ladies and gentlemen. It's my utmost pleasure to be sharing with you this platform this afternoon at the occasion of celebrating your success. And by success here, we mean your achievements at different levels of your school life. And you are now headed towards another adventure in your life. And that adventure is going to be an excellent one. E la, mo ti anvi felisit tou bann zanfan, tou bann lorea, tou bann zanfan ki finn fer zot lexame O levels ek zot lexame PSAC e ki finn sorti avek flying colours, kouma nou dir an angle. E li bon ki bann zanfan kone osi ki kan nou fer, nou pran enn moman de refleksion, nou realize ki ledikasion zordi li a la porte de tou dimoun. E kan nou dir ledikasion, seki inportan la, se akse a ledikasion atraver ledikasion gratwit ki Sir Seewoosagur Ramgoolam ti mete alepok. E li ti met sa avek rezon. Li ti met sa avek rezon, parski li ti kone deza ki enn sel zafer ki kapav tir sa pei la, sa popilasion la dan difikilte, e sete ledikasion. E letan ki finn pase, inn prouve ki Sir Seewoosagur Ramgoolam ti ena rezon. E le fis, le Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam, finn fer transpor pou bann zanfan lekol gratwi pou kapav ogmant akse a ledikasion. E finn ena boukou fokis lor ledikasion, parski fode pa bliye ki kan nou bann granparan ti vinn Moris, alepok, nou pe koz depi lane 1820, zot ti koumans vinn Moris, zot ti vini kouma bann indentured labourers. Zot ti vini pou travay dan bann plantasion de kann. Alepok, enn mazorite ant zot ti vini pou vinn travay koumsa. Selman zordi, zot finn resi donn zot zanfan enn meyer lavi e zot zanfan finn donn zot zanfan enn meyer lavi, se gras a ledikasion e osi gras a sakrifis ki tou bann paran finn fer pou kapav donn ledikasion voulu pou zot zanfan. E si pa ti ena sa sakrifis la zordi, nou pa ti pou asiz la dan lakour sa batiman District Council la, anba sa latant la, dan konfor pou nou kapav selebre sikse nou bann zanfan. Ala kifer ti ena fokis lor ledikasion. E mo konn boukou bann kamarad, bann fami ki la, nou finn konn nou depi tre lontan osi, e nou finn kone, nou finn viv sa dan vilaz de Brisée Verdière kot mo finn grandi. Boukou, boukou paran, kan zot pe al travay lematin, boukou ti pe al travay dan plantasion kann, aktivite agrikol. Enn sel vizion zot ti ena dan zot latet. E se sa vizion la ki finn fer nou pei progrese, se pou kapav fer zot zanfan aprann. Aprann pou gagn ledikasion. E biensir, obzektif sa lepok la, sete pou kapav gagn enn travay. E zordi, nou fier pou dir ki avek sipor ki nou finn gagne avek le gouvernman de lepok, nou finn resi fer sa progre la. E la, avek Dokter Navin Ramgoolam o komann, pou ena ankor plis devlopman pou vini, ki pou fasilit lavi bann zanfan, lavi bann paran, pou nou kapav ena ankor meyer akse a ledikasion. E mwa, mo finn viv li mwamem. Mo finn viv li kouma ledikasion finn permet nou kapav grandi, kapav etablir enn plas dan lasosiete. E ledikasion donn nou ladignite, Ledikasion permet nou gagn nou bouse manze, ledikasion permet nou gagn twa lor nou lakaz pou nou kapav amenn nou fami o bon por. Alor, nou la zordi pou selebre sikse sa bann zanfan la. E sa bann zanfan la, laplipar sa bann zanfan la, se seki nou apel zenerasion Alpha ek zenerasion Z. Zenerasion Alpha, se bann ki ne apartir lane 2010. Zenerasion Z, se inpe avan. Mwa, mo zenerasion X, ansam avek mo kamarad Baboulal, mo kamarad Ramkelawan. E ou kone, enn gran diferans ki pe desine ant sa bann zenerasion la. Zenerasion X, li pe focus lor so standard of living. Bizin ena lakaz, bizin ena terin, bizin ena enn loto, enn travay. Zenerasion Z ek Alpha, bann la focus lor the quality of life. E li fer enn diferans ki pe montre enn progre. E mo pa pou tro long, mo pou terminn lor enn dernie zafer ki nou kamarad inn mansione kan li pe invit mwa lor lestrad. Nou pe koz zordi ladizitalizasion. E le dokter Ramgoolam finn dir li o e for ki ladizitalizasion li pou dan leker nou rekonstriksion de lekonomi. E rekonstriksion li pran enn tipe letan. Nou kone ki ena boukou dimoun ki pe atann ki ena bann sanzman, e sanzman la inn fini koumans vini. Zis, nou bizin atann enn tipe ankor. E kan nou koz ladizitalizasion, ena boukou, boukou bon zafer ki vini. Ena lintelizans artifisiel, e zordi enn konpagni ki pa pe fer lintelizans artifisiel, ki pa pe servi lintelizans artifisiel, dan kelke tan, konpagni la kapav vinn nepli pou existe. Li vinn osi inportan. E parey, kan ena enn personn ki pa pe servi lintelizans artifisiel dan so prop travay, sa personn la, avek inpe letan, li pou realize ki ena bann lezot dimoun ki finn fini depas li. Alor, indepandaman de nou laz, lintelizans artifisiel, li form parti nou lavi zordi. E ninport ki zafer ki ou bizin, ou rant lor enn zafer apel ChatGPT, bann zenn la pou konn sa bien, Gemini ek lezot, zot pou kapav gagn bann repons tre fasilman avek sa. E lintelizans artifisiel zordi, li dan nou lavi de toulezour. Dan ou pos, ou tir ou telefonn, ena AI ladan, parski li permet ou trouv boukou zafer. Alor, li bon kone ki nou pe travay lor enn blueprint pou le sekter informatik. E sa blueprint la, li pou amenn nou 4, 5 an dan letan. E apre, nou pou osi desinn Lil Moris di fitir ki pou amenn nou ziska apepre Lil Moris de 2040. E kouma kamarad Baboulal inn dir, Lil Moris de 2040, se bann zanfan ki nou pe selebre zordi, se bann la ki pou dan nou plas, ki pou asiz devan. Nou kapav, nou pou repoze lakaz. Me pou dir zot ki lavenir de nou pei, li briyan. Ena enn dream team, kouma le PM apel sa, ki la, ki pe travay gramatin tanto pou nou kapav realiz nou program e le commitment, seki nou pou fer. E sur ce, mo dir zot mersi a District Council de Flacq pou lorganizasion, pou laselebrasion, pou linvitasion, e osi mersi a tou bann paran pou zefor ki zot finn fer pou zot kapav amenn zot zanfan la zordi pou kapav gagn zot recognition. E mo ti pe koz avek Bhai Kissoon, mo ti pe dir li, zordi nou pe rekonet tou bann zanfan ki finn fer tre bien dan lekol prive, e nou pou bizin, e li rasir mwa ki lane prosenn nou pou osi inklir, pardon, lekol gouvernman, e lane prosenn dan selebrasion pou osi inklir bann lekol prive, parski nou rekonet zefor indepandaman ki li lekol gouvernman ouswa lekol prive, parski nou pe selebre sikse nou bann zanfan. Alor, mo tenir a swet bonn sans a tou bann zanfan. Le minister de Linformatik, li a Ebene, e kan zot bizin bann konsey, nou met pou zot enn chatbot ki nou apel Maya. Si bann zanfan e ot al lor website Minister Linformatik, zot pou trouv Maya. E li ti pou bon, Misie Kissoon, si enn zour nou kapav organiz enn ti vizit pou bann zanfan la o minister osi, nou kapav montre zot ki nou fer. Nou ena pou zot, nou kapav montre zot enn robo ki nou ena, e robo la osi apel Maya. E ena enn fonksion nasional ki pe vini, mo pa le fer zot marketing mwa, zot pou trouv sa lor zournal, lor televizion, lor rezo sosio. Li pou bon zot vizit sa, e le robo li pou laba. Alor, mo invit zot vinn get Maya dan Minister Linformatik. Ena boukou travay tre interesan ki nou pe fer e mo ti pou kontan gagn lokazion partaz sa avek zot. E sur ce, mo dir zot enn bon apremidi e mersi ankor enn fwa, felisitasion tou bann zanfan e a bann paran. Mersi.